Good morning guys. Good morning. Ayan. Magluto tayo ng waffle. So, mag-unbox tayo ng yung nabili ko na na machine ng para sa waffles, guys. Tagal na akong naghanap nito. Ayan. Waffle makers. Ayan, guys. Ayan po. Kasi nag-sale doon sa guys. Nag-sale sa mall. So, yan, guys. Open na natin. Ayan na siya. Okay. Ayan, guys. Nagtimpla na ako ng, lututuin dyan, guys. Try ko lang to, guys. Isang cup lang to na harina, itlog, vanilla, butter. And guys, tinatry ko lang kung okay ba siya, guys. So guys, ininit na natin, guys. So, lagyan na natin ng itong waffles, guys. Ayan. Okay. Konti tip, guys, kasi para maano siya, guys. So, yan na yung waffles natin, guys. Napakasarap, guys. Tara, yan na guys, yung waffles natin, okay? So, mayroong honey, kasi wala kaming Nutella, saging, saka coffee. Yan na guys. Lagyan natin ng honey. Yan. Yan lang to, ang mga guys. Maganda din to sa mga baby, mga kids ninyo, guys. Yan, guys. Yan. Healthy pa yung yan. Napakasarap, guys. Thank you so much for watching. Please subscribe my channel and like. Thank you so much.